Иә, достар, бұл біздің мектеп және біздің оқушылар. Бүгін бізде концерт өтті. Қандай концерт өтті деп ойлайсыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Үшінші сыныптар билеп берсе, екінші сыныптар керемет ән шырқап берді. Төртінші сынып пен бесінші сынып керемет тақпақтарын арнады. Ал тағы да мынандай тамаша көрініс болды. Қызметін басқару керек емес пе? Әрине! Біз демократияны қолдаймыз. Қай қыздар жігіттер, жүріңдер ашқалар!